Test test. Shalom. Enda ninga shalom. Nama berita maga ah semua bala. Okay. Uh, bisi bala baru ke baru datai enggau kitai pagi ke pagi tu. Ti bisi uh, minta kita uh, ngangkat ke jari kami deka ngelalu ke kita. Bisi? Sepiak tu bisi? Ku bisi meda uh, dua iko. Sepiak tu bisi? Okay, uh, ulih angkat. Kami deka ngelalu ke nuan. Okay. Okay, tu uh, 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 kawan baru kitai ke hari tu. Okay. Jadi uh, uh, tau dulu. Okay, uh, sebedau kitai uh, berengkah, kitai uh, deka besampi dulu. Aku minta uh, kitai semua uh, berdiri. Okay. Deka mai kitai besampi. Haleluya. Tuhan terima kasih Tuhan uh, nuan uh, Tuhan ti uh, manah Tuhan laban nuan Tuhan ti uh, nuan Tuhan ti uh, ngepun ke semua utai uh, dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan nuan patut dipuji disembah. Tuhan terima kasih Tuhan atas segala uh, berkat ti udah diberi nuan ngagai kami Tuhan. Seput ti baru uh, ti udah diberi nuan ngagai kami ke pagi tu Tuhan. Awakka kami ulih muji lalu ngemesaika nama nuan Tuhan. Oh haleluya Tuhan, pagi tu Tuhan kami deka ngepun ke sembiang kami enggau puji enggau sembah ukat ke meh puji enggau sembah kami tu Tuhan awakka iya bebau rengut di siku Tuhan. Semua puji basa mulia ngagai nuan siku aja Tuhan. Terima kasih Tuhan di dalam nama Yesus Kristus kami besampi. Amen. Okay, kitai deka mai lagu uh, kitai betemu baru. Okay, uh, ngena lagu tu uh, aku deka uh, kita semua uh, betabi jari enggau pangan diri, boleh ya? Okay. Haleluya. Aram kita sama belagu. Kita bertemu baru. Deka muji Puji Tuhan Kita bertemu baru dalam Sang hati. Utai Utai mana mana deka nyadi nyadi, utai Utai mana mana bisi ditu kita Kitai bertemu betemu baru. baru Deka muji Puji Tuhan, kita bertemu Tuhan baru. Kita bertemu Baru baru. Deka muji Puji Tuhan, Tuhan kita Kitai bertemu betemu baru. baru Satu Satu hati, ati utai mana Mana Tuhan nyadi, utai Lah mana bantu bisi ditu, kita Kita bertemu bertemu baru. Deka muji Puji Tuhan, Tuhan sebarang maya, sebarang Nur muji muji ya, sebarang sebarang maya, maya muji Muji ya, pengrindu pengrindu yang kasih. Ku muji nama Yesus, ku muji Nama nama Yesus, Yesus mesai Nama nama Yesus, Yesus laban Laban Yesus Yesus mengangkat aku. Kita bertemu baru, kita bertemu baru. Deka Kita muji puji Tuhan, Tuhan kita Kita bertemu bertemu baru baru dalam Dalam satu satu hati. hati Utai Utai mana mana deka deka nyadi nyadi, utai Utai mana mana bisi bisi ditu, ditu kita Kita bertemu bertemu baru. baru Deka Kita muji puji Tuhan, sebarang Tuhan muji ya, sebarang Tandur muji muji ya, sebarang sebarang maya, maya Muji pengrindu pengrindu ya yang bahkan bahkan kasih. Ku muji nama Yesus, ku muji Nama nama Yesus Yesus. ajaib. Amen. Kita deka belagu ke semina enggau Allah Taala laban nengah Tuhan kitai ulih ngaga semua utai ti mungkin susah ka di di mata manusia tapi Tuhan memampukan kitai. Amen. Okay, semina enggau Allah Taala. Nangau ai kita ngereja pengawa ti besai. Semina enggau Allah Taala kitai ngalah semua kuasa. Tuhan tinggi tinggi di semua kuasa sitan. Kereja nyelai deka nyadi semina enggau Allah Taala. Semina enggau Allah Taala. Semina enggau Allah Taala kita ngereja pengawa ti besai. Semina enggau Allah Taala kita ngalah semua kuasa. Tuhan tinggi tinggi dia. Tuhan tinggi tinggi di semua kuasa sitan. Kereja nyelai deka nyadi semina enggau Allah Taala. Shalalalala. Shalalalalala. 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 Aku cinta Yesus. Semina enggau Allah Taala. Semina enggau Allah Taala kita ngereja pengawa ti besai. Semina enggau Allah Taala kita ngalah semua kuasa. Tuhan tinggi tinggi dia. Tuhan tinggi tinggi di semua kuasa sitan. Kereja nyelai deka nyadi semina enggau Allah Taala. Shalalalala. Shalalalalala. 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 Aku cinta Yesus. Shalalalala. Shalalalalala. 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 Aku cinta Yesus. Katakan aku cinta Yesus. Aku cinta Yesus. Aku Aku cinta Yesus. Haleluya. Tuhan manah belamaya Tuhan manah amin. Aram kita semua ngemenuh ke bait Allah ngau pujian syukur kita ngau belagu mari masuk ke gerbangnya. Haleluya. Mari masuk gerbangnya dengan hati bersyukur. Halamannya dengan pujian. Penuhi baitnya. Penuhi baitnya dengan nyanyian syukur. Hadiratnya penuh sukacita. Mari masuk gerbangnya. Mari masuk gerbangnya dengan hati bersyukur. Halamannya dengan pujian. Penuhi baitnya. Penuhi baitnya dengan nyanyian syukur. Hadiratnya penuh sukacita. Engkau sungguh baik Tuhan. Tiada Tuhan yang seperti Engkau Tuhan. Sebab Tuhan Dia baik dan anugerahnya kekal selama-lamanya. Amin. Sebab Tuhan Dia baik dan anugerahnya kekal selama-lamanya. Amin. Sekali lagi kita menyanyikan ini. Sebab Tuhan Dia baik dan anugerahnya kekal selama-lamanya. Amin. Selama-lamanya. Amin. Haleluya. Tuhan cukup manah Tuhan. Tuhan belama iya nuan manah Tuhan. Terima kasih Tuhan atas segala berkat ti udah diberi nuan sepanjai kami idup Tuhan. Tuhan ketegal pengasih nuan Tuhan kami ulih idup lalu muji enggau ngemesaika nama nuan Tuhan taja kami bisi ngasaika pergumulan dalam hidup kami Tuhan Jesus. Dalam setiap pergumulan kami Tuhan nuan meh harapan kami Tuhan. Kami kering laban nuan bisi enggau kami Tuhan lalu kami pechaya Tuhan kami lantang enggau nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kasihmu, karyamu nyata dalamku. Kau pegang hidupku Tuhan. Kau pegang hidupku dalam tanganmu. Darahmu, salibmu, tebus hidupku. Namamu Tuhan, namamu berkuasa, sanggup bangkitkan harapanku di dalammu Tuhan. Harapanku di dalammu, hanya Engkau Yesus kuatku. Ku percaya, ku percaya, ku aman dalammu. Kasihmu Tuhan. Kasihmu, karyamu nyata dalamku. Kau pegang hidupku Tuhan. Kau pegang hidupku dalam tanganmu Tuhan. Dalam tanganmu. Darahmu Tuhan. Darahmu. Salibmu. Salibmu. Tebus hidupku. Namamu. Namamu. percaya, Ku percaya, ku aman dalammu, harapanku, harapanku di dalammu, Hanya Kau Yesus kuatku. Ku percaya, ku aman dalammu. Percaya, ku aman dalammu Tuhan. Ku percaya, ku aman dalammu. Ku percaya, ku aman dalammu. Sekali lagi kita menyebutkan ini. Ku percaya, ku aman dalammu. Yes, kami percaya kami aman dalam Kau Tuhan. Tiga terubah di dalam penghidupku, meninggikan nama Yesus. Tiga terubah, Tiga terubah di dalam penghidupku, memuliakan namanya. Sekali lagi kita menyebut tiga terubah. Tiga terubah di dalam penghidupku, meninggikan nama Yesus. Tiga terubah, Tiga terubah di dalam penghidupku, memuliakan namanya. Haleluya, haleluya. Aku rindukan Jesus. Haleluya, haleluya. Aku rindukan Jesus. Tiga terubah, Tiga terubah di dalam penghidupku, meninggikan nama Yesus. Tiga terubah, Tiga terubah dalam penghidupku, memuliakan namanya. Haleluya, haleluya. Aku rindukan Jesus. semua berkat ti udah diberi ngagai Nuan ngagai kami Tuhan dalam pengidup kami Tuhan. Tuhan semua utai ti manah nya datai ari Nuan magang. Kami pechaya Nuan bisi ditu enggau kami Tuhan. Tegu ati kami Tuhan awakka kami ulih ngasaika hadirat Nuan dalam endur tu Tuhan. Tuhan tu mih piring puji sembah kami ngagai Nuan Tuhan. Kami nyerahka semua piring tu ngagai Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan atas berkat berkat kami piring puji kami Tuhan awakka iya berbau rengut di mata Nuan Tuhan Jesus. Berkat ke tiap iku anak Nuan ba endur tu Tuhan awakka kami ulih ngemendingka jaku Nuan enggau lanchar Tuhan. Bekat ke meh pastor ti deka meri jaku ajar udah tu Tuhan. Guna ke iya meh nyadika perengka Nuan Tuhan. Segala puji basa mulia ngagai Nuan siku aja. Terima kasih Tuhan. Di dalam nama Yesus kami semua besampi. Amen. Okay. Kitai deka ngumpul pemeri lalu kitai deka mai lagu Mari Masuk Gerbangnya. Mari masuk gerbangnya dengan hati bersyukur halamannya dengan pujian. Baitnya dengan nyanyian syukur bersukacita. Sebab Tuhan Dia baik dan anugerahnya kekal selama-lamanya. Amin. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan Dia baik dan anugerahnya kekal selama-lamanya. Amin. Nyerahka emas nya ngagai pastor. Ngarap sampai kita. Tuhan Jesus kami terima kasih ke pengasih Nuan ti besai dalam pengidup kami. Pengasih Nuan nadai utai leh nyukat, nadai utai kena. Tuhan ti ulih ngelui ari semua utai. Terima kasih Tuhan. Nuan rindu, Nuan nang kasih kami setiap hari. Enggau merekatka pemeri tu Tuhan, ngambika nya ngerembaika perintah Nuan, bejalaika pengawa Nuan ba menua tu lalu mayuh mensia deka nemu Nuan lalu datai ngagai perintah Nuan. Berekatka gerija tu. Berekatka semua kami ti meri Tuhan enggau semua isi ati kami ke pagi tu. Kami nyerahka nya ngagai jari Nuan ti penuh bekuasa enggau mulia. Dalam nama Nuan kami besampi. Amen. Puji Tuhan. Okay, terima kasih bala worship team. Cukup manah dah lagu puji sembah kitai pagi tu. Terima kasih ngagai semua bala ti besampi ke pengawa aku lama ku nadai ditu. Ok nyadi sebulan sekali pengawa ti mindah kin kia bejalai pia mega lagu ke pengawa Tuhan ba luar. Terima kasih ke semua sampi tulung sukung kita di Berasai lantang ati ke pagi tu ulih enggau kitai. Nyadi minggu siti ila jalai baru mega nyadi gawa. menua Kampar ba menua Perak din. Lalu berandau enggau bala mayuh enggau gerija nya tadi mayuh bala sida ari universiti Unitar. Nyadi rindu bendar enggau bala student universiti enggau bala sida ba Kampar ke din. Siti utai ti beguna bendar maya aku bekunsi dedin enggau siku student ari menua Japan. Ari menua Japan. Bisi Sunday school? Siku aja. Okey lah awak kindai empai. Dua dua dah. Nya nampai bisi mayuh aja deh. Okey. Okey, ni Sunday school kam mayuh ari nya. Aram sampai ke sida. Nya siku dah, nya siku dah. Okey. Nya makin mayuh anak kitai diatu. Okey, aram sampai ke sida. Arap sampai ngagai kami spray. Bisi agi? Sampai kitai. Tuhan Jesus kami terima kasih ngagai nuan Tuhan awak ke nuan merekat bala anak kami tu lebuh maya belajar lagi. Pengasih nuan diau ba sida awak ke pengerindu nuan mega mengkang dalam ati enggau runding sida. Terima kasih Jesus dalam nama nuan ku besampi. Amen. Okey. Pelajar ke pagi tu deka kunsi ke aku iya nya ngenang pasal aku arap ke Jesus. Aku nemu semua kitai orang ti arap ke Jesus hari tu. Amen. Nya kebuah nuan datai ditu, nya kebuah kitai ka besampi, besembiang. Nyadi aku ka nekan ka agi lalu ngemanjai ka agi, ngenalam ka agi pengarap kitai ba Tuhan Jesus. Nampung cherita ku nya tadi lebuh maya bekunsi enggau nembiak ti datai ari menua Japan. Nyadi lebuh maya makai tengari nya tadi, mayuh bala student enggau kami dia nya tadi iya ngimbai aku. Lalu aku nanya iya, Udah arap ke Tuhan nuan sulu? Aku tu bedau Kristian ku iya. Bedau Kristian iya. Nyadi iya bisi berapa kali enggau gempuru. Ku iya madah aku bedau Kristian ku iya. Nya dia aku lalu nanya iya, nama reti Kristian ba pengidup nuan? Nama pandangan pengarap Kristian dalam pengidup nuan? Ba iya nya tadi ku iya siti pengarap. Siti pengarap ti bepanggai ba Tuhan Jesus endang amai agama kitai. Nyadi udah nya tadi, dia aku lalu madah ngagai iya, Nama kebuah nuan enggai arapka Kristian dah? Nama kebuah enggai arapka Kristian tauka arapka Tuhan Jesus? Ngenung iya nya tadi. Ngenung iya. Nyadi, laban sida menua Jipin, Japan tu dia pedis barat ngagai pengarap. Nadai mayuh orang Kristian. Berapa peratusan aja. Jadi dia nya tadi laban apai indai endang bedau Kristian, iya mega bedau Kristian. Iya datai gempuru kia laban dibai kaban iya. Jadi dia nya tadi aku lalu nerangka agi nama reti pengarap kitai Kristian. Nyadi dua siti Kristian ba dunya kitai ba pengarap kitai. Kristian siti nya megai agama, semina nyebut agama aja, ku aku tu pengarap Kristian. Lalu sekiti Kristian nya tadi bendar-endar amat arapka Tuhan Jesus. Iya megai agama lalu megai pengarap ba Tuhan Jesus. Nyadi dia aku lalu nerangka iya enggau dalam siti cherita. Siti cherita ti ngenangka pasal aku madah ngagai nuan tuju nuan datai kitu ukai enggau sengaja. Nuan enggau sembiang enggau gempuru ukai mega enggau disengajaka. Endang bisi tuju juluk ati Tuhan dalam pengidup nuan. Nyadi dia aku nya tadi lalu nerangka iya pasal siti cherita lebuh maya menua nya kena ampuh bah. Dia nya tadi ai makin niki siku-siku orang tu nya tadi ba rumah iya enggau rumah bukai. Nyadi iya endang orang ti bepengarap. Endang bepengarap nah arapka Tuhan. Lebuh maya rumah nya tadi makin hari makin lama makin lama nyau ka tenglam, iya lalu besampi bedau rumah nya ampuh. Tuhan tulung aku Tuhan. Orang bukai udah keluar. Tuhan saup aku Tuhan. Selamatka aku. Nyadi dia nya tadi ai makin niki makin niki besampi gia nya tadi baru ga. Tuhan saup aku selamatka aku. Lalu bisi siku orang tadi lalu mai perau datai ngagai rumah iya. Lalu dia orang nya tadi deka nyelamatka iya. Nyelamatka iya nya tadi dia iya lalu madahka diri empu, Enggai aku, ku iya. Aku arapka Tuhan nyelamatka aku. Pulai meh orang nya tadi. Udah nya tadi ai makin niki makin niki nya tadi rumah iya nya nyau setengah dah. Lalu nyau ke datai ba perabung iya niki ngagai perabung rumah iya. Besampi dia baru ga tadi, Tuhan saup aku Tuhan selamatka aku, ku iya. Nyadi dia aku tadi lalu nerang dia mega Tuhan lalu nganjung nama nya tadi siti perau datai ngagai iya penyelamat orang ti nyelamat deka nyelamatka iya. Sanu, ku iya, kami datai kitu ka nyelamatka nuan. Aram nepan perau kami tu. Enda, ku iya, aku arapka Tuhan ti nyelamatka aku. Lalu pengujung iya nya tadi lalu mati. Mati lemas. Lebuh maya mati lemas nya dia lalu betunga enggau Tuhan. Lalu nanya Tuhan ke baka tu, Tuhan, nama kebuah nuan enda nyelamatka aku? Aku ngangauka nuan bendar endar amat ngangauka nuan. Lalu nuan enda nyelamatka aku. Ku iya, Nemu nuan sanu, aku nganjung dua iku orang ngena perau, tang nuan enggai nepan perau seduai dua iku nya. Aku nyelamatka nuan, nganjung orang deka nyelamatka nuan, tang nuan enda arapka orang nya. Aku udah nyelamatka nuan. Nyadi dia nya tadi, orang Jipun tu tadi. Laban munyi ku madah agama kitai kadang amat mun besampi besampi. Endang amat pengarap kitai nya tadi bepanggai ba Tuhan. Bepanggai ba Tuhan. Ku madah ngagai iya, Orang ti ngelingi nuan tu aku enggau semua orang dikangauka Tuhan nyelamatka nuan nepan siti perau ti diasuh Tuhan mai nuan ngagai jalai Allah Taala. Laban ti di ngenerangka semua pasal tu nya tadi bedau masuk akal iya. Dia iya lalu tebuka ati meh nya minta disampi nya. Lalu ku iya madah, Pastor baka ni jalai aku ulih nerima Tuhan Jesus? Dia aku lalu nerang lalu berandau enggau pastor sida iya lalu madah ngagai baka ni gaya kitai nerima Tuhan Jesus. Nyadi, aku arapka Tuhan Jesus nya batang ajar ngambika negapka setiap iku kitai ti nyadi anak murid Tuhan. Ngambika kitai enda charut runding, enda mega kitai nya kakang ati, enda mega kitai salah reti dalam pengarap kitai. Tuju kitai ngambika fokus kitai semina ba Tuhan Jesus. Kumai kitai macha John bagi satu ayat satu ngagai enam. Nyadi John bagi satu ayat satu ngagai enam ku mai kitai macha nya dulu. Ku semina macha ayat satu ngagai enam. Dinga enggau manah tu. Ba pun iya kelia, jaku endang udah bisi, jaku nya endang enggau Allah Taala, lalu jaku nya endang Allah Taala. Iya endang enggau Allah Taala kenyau ari pun, semua utai ti gaga ulih Iya, enti nadai Iya, nadai utai ti digaga ulih digaga. Dalam Iya bisi pengidup, lalu pengidup nya meri penampak ngagai semua mensia. Penampak nya manchar dalam pemetang, lalu pemetang nya enda ulih ngalahka iya. Siku orang dikirum ka Allah Taala. Nama iya John. John datai besaksi ka pasal penampak nya ngambika ulih iya semua orang tau arap. Ngaran besampi kitai. Tuhan Jesus aku besampi minta nuan ti bejaku nuan empu ngayan ke jaku ti bendar jaku ti datai ari nuan empu Tuhan. Awakka Roh Kudus Nuan ti bekereja dalam pengidup kami. Awakka Roh Kudus Nuan ti nerangka reti ti bendar jalai pengidup pengarap kami Tuhan, ngambika kami enda kakang ati, enda limpang. Nuan empu nunjukka pemendar, lalu pemendar nya ti mai kami selamat ngagai jalai Nuan. Terima kasih Jesus, dalam nama Nuan aku besampi. Tiga iti jaku tanya dikena nuan enggau aku netapka diri empu aku arapka Tuhan Jesus. Keterubah iya, sapa Jesus dalam runding nuan? Ba dunya tu mayuh orang ngenangka pasal Jesus. Ba dunya tu mayuh orang ngelala diri empu lalu ngayanka diri empu pasal Jesus. Kati Jesus tu siku ari bagi Petara ke bukai? Kati ke Jesus nya siku dibagi kena ngenambahka pengarap nuan ke udah bisi tauka pengarap lama nuan? Enti bisi orang Hindu, dia iya ngenambahka Jesus nya nyadi siku patung ke disembah sida iya pengarap nya. Tau baka ni gaya kitai Iban dah. Kati ke Tuan Jesus nya ngenambahka pengarap nuan Iban nuan dulu suba. Tau ke diatu nya tadi Jesus mina nyadika pengelantang dalam pengarap aku. Tau ke jaku tanya sekali tu tau ke kati ka siti agi bansa agama baka bansa Islam agama Islam, Hindu, Buddhist enggau kitai Iban mega pengarap animist. Ku orang nya pengarap ti bepanggai ba kuasa dunya luar. Jaku tanya tu menyadi ngambika kitai nya tadi nemu reti jalai pengarap nuan. Muka runding nuan, muka ati kitai ngelemika pengidup kitai lalu nyerahka diri empu enggau ati ke baruh ngagai Tuhan. John. John Injil John nerangka reti ti keterubah iya, iya lalu ngena siti jaku ti netapka sapa Tuhan Jesus ke bendar. Laban ba maya nya mayuh orang bekalutka sapa Jesus ke bendar dalam pengarap. Dia orang bansa Judah, bansa Farisi, bala imam, enggau orang Samaria enggau bansa bukai, sida iya enda meretika pasal Jesus Kristus ke bendar. Sebaka mega kitai. Ba maya ke diatu. Laban lebuh maya nuan ngenangka pasal Jesus, dia nuan ngenangka pasal nama pengawa iya kebuah iya datai ke dunya kitu. Lalu nama plan iya, tuju iya. Nyadi aku nya berandau enggau orang Jipun nya tadi aku ngambika chunto nya tadi laban baru enda nyadi aku bekunsi enggau iya. Kati ke nuan, ku iya, baka ni aku tau nyadi orang Kristian nerima Tuhan Jesus? Baka tu gaya iya. Kitai nerima Tuhan Jesus, kitai enda nerima iya sebarang. Pelaba aku semua kitai tu enda sebarang nerima orang datai ngagai pengidup nuan, lalu enda sebarang mega nuan nerima iya nyadika Tuhan, nyadika kaban nuan. Ngambika chunto aku madah ngagai iya, menyadi, Nuan enda ngelala aku, aku enda ngelala nuan. Baka ni gaya aku ulih ngelala nuan lalu nemu nuan? Iya nya ari aku ti betanya enggau nuan, lalu besaut enggau nuan, lalu beterang enggau nuan reti pengidup aku enggau nuan. Baru aku nya udah ku ngelala nuan bendar ari ni penatai nuan, nama pengawa nuan, baka ni gaya nuan ulih nyaup aku dalam semua utai. Ti aku minta tulung minta saup nama. Udah aku nemu reti nuan nya tadi nama nuan, penatai nuan, dulu ati nuan, dia aku ulih ngenyemakka diri ngagai nuan. Baka nya kitai ngagai Tuhan Jesus. Sebedau kitai ngelala Tuhan Jesus, kitai ka ngelala sapa Tuhan Jesus. Nama pengawa iya datai ke dunya tu? Lalu bekeni gaya iya bekereja nengah pengidup nuan, diau dalam pengidup nuan. Baru nuan nya tadi ka ngerapatka diri kaul nuan enggau iya. Menyadi tu nerangka erti Injil John tu nya ku iya madah, iya ku iya madah ba pun. Paul nya tadi, John nya tadi mai kitai ngagai pun iya. Kaul pun iya, mai kitai bekaul enggau jalai pun ku iya. Dulu kelia, pun kelia ku iya. Pun dunya nyadi. Nya ti daripada ke Injil tu. Sebedau dunya nyadi. Sebedau mensia nya digaga oleh Allah Taala. Sebedau dunya ditempa Tuhan pun iya pulai baru ngagai kaul ti keterubah iya. Nya munyi ku orang the first love. Ditu pulai baru John mai pulai ke ke baru pun nya tadi ngambi ke kitai nya tadi merening ngagai juluk ati Tuhan ti keterubah. Lalu sapa iya? Lalu bekeni gaya iya ulih nulung nuan enggau aku? Nyadi dia ku pun ku jaku endang udah bisi ku iya. Jaku endang udah bisi. Lagi kitai merening sapa jaku tu ti disebut John nya tadi. Jaku nya jaku nya enggau Allah Taala lalu jaku nya endang Allah Taala. Sapa jaku tu ti disebut John tu? Ti kita macha John tu menyadi kekadang iya nya tadi bisi ti nuan nya beratika enggau dalam dia nuan nya ka ngerapatka agi ka nemu agi nama jaku nya tadi. Sapa ti disebut John nya tadi dikumbai iya jaku. Jaku endang udah bisi, jaku endang Allah Taala lalu Allah Taala endang jaku nya. Baka ni gaya kitai meretika nya? Nyadi lebuh maya mansik tu enggau dalam ku ngasaika nya tadi, secara peribadi nuan ngemasukka diri dalam siti situasi tauka siti pengawa Tuhan ti bendar. Tu beguna bendar. Sebedau aku datai ngagai nya aku mai kitai ngagai siti kebuah aku ka arapka Tuhan. Nama reti aku arapka Tuhan Jesus? Tiga pekara ditu enda tunda dikerunding kitai. Nama kebuah orang nya tadi arapka Tuhan Jesus kakang ati? Confused. Reti nya tadi tak runding iya charut runding. Kakang ati ka arap ka enda, ka arap ka enda. Tauka nya tadi ka nitihka Tuhan tauka enggai. Nama kebuah menyadi ba dunya tu? Perening aku ditu dipansik nya tadi ari segi pengalaman tauka ari segi randau kita enggau orang bukai. Nama kebuah orang enda sepenuh ati arapka Tuhan? Nama kebuah orang enda bepanggai ba Tuhan Jesus sepenuh iya? Siti nya tadi sida iya salah penemu, understand salah mereti ke pasal Tuhan Jesus. Baka ni gaya kitai salah mereti ke Tuhan Jesus? Aku arap ke Tuhan Jesus enti iya merekat ke aku. Baru aku ke arap ke iya. Enti aku nadai meda berekat aku nya tadi, aku enda arap ke iya. Udah aku arap ke iya nyu mayuh menda penanggul nya tadi datai ngagai aku. Tu semua kitai nuntung nya mega. Nyadi confuse ngenang pasal pemereti penatai Tuhan reti Jesus Kristus ke bendar. Nyadi dia kitai nya tadi aku tu siti penguji mega. Suba lebuh maya nginjil ngagai menua muka, indai tuai tu yen tuai rumah, iya deka nguji amai ke enda Tuhan Jesus nya tadi dalam runding iya. Baka ni gaya iya? Dia iya ngetes pengarap diri empu, amai ke enda Tuhan tu ke bendar. Dia iya nanam sayur, sayur retak, ngaga bakut, nemu bakut nya lah. Kumbai ra bakut kena orang nanam sayur. Siti nya menyadi tunga ke tu ku iya madah aku besampi ke nya. Sepiak tu aku enda besampi ke iya. Tuhan ngambika nuan nya merekatka sayur aku tu. Tu enda disampi ke aku iya. Nemu kitai. Nadai meri baja dua dua. Chara iya nya tadi ngetes Tuhan amai ke enda dalam pengidup iya. Tu pengarap iya. Lama udah nya dia meda gaya redak ke ditumbuh sepiak ke disampi tu manah bendar lalu mansut ke buah sepiak tu enda entu berapa iga ku iya. Nyadi aku nemu laban aku meda enggau mata mua aku empu datai ngagai nya. Ukai second hand news ku orang. Nyadi chara kitai nya tadi meda miracle tauka ajih. Ti aku meda ajih tu nyadi dalam pengidup aku, aku arapka Tuhan. Okay. Enti aku nadai meda ajih ti nyadi, aku nikal. Enti aku interpret jaku nya tadi, baka nya dia meda ajih, kereja ajih ti nyadi. Tang enda meda pun iya. Nama kebuah aku arapka Tuhan Jesus. Nyadi ditu aku nya tadi salah salin. Kekadang orang nya bekunsi baka sida orang ti ngajar kitai. Ka sida nya salah salin interpretasi iya pasal sapa Tuhan Jesus ka bendar. Oh Tuhan Jesus nya mensia ukai Allah Taala. Iya diau ba dunya tu. Nyadi dia interpretasi nya tadi mensia aja diperening iya, nya dikumbai kitai bala sida Farisi. Oh nya iya diau ba menua Nazaret, aku nemu apai indai iya, tukang tukang kayu. Nya kebuah bansa Jews nya confused interpretasi nya tadi, oh Jesus datai ukai orang ukai diau tauka nengah orang ti miskin. Iya datai nitihka jaku interpret sida nya tadi laban iya peturun Raja David diau ada ba istana. Interpretasi nya tadi menyadi ngasuh kitai confused mega. Pia mega dalam pengarap kitai orang Kristian. Chara nuan nyalinka jaku pemereti nuan nitihka jaku Tuhan mega ngasuh kitai kalut penemu. Siti mega chara kitai confuse iya nya siti nya kadang-kadang kitai merhadkan Tuhan. Reti nya tadi nama nya limit iya. Enda ngasuh utai nya lebih agi ari utai ke baka nya. Baka aku tadi kunsi enggau indu apai tuai indai tuai orang nya. Merhadkan Tuhan Jesus naka nya aja. Tang baka ni gaya pengarap nuan udah nangkanka nya? Enti aku tu gerai, baru aku nemu Tuhan. Tu runding mensia. Dan enti aku bisi tu, baru aku nemu Tuhan. Nemu kitai aku bejaku baka tu. Laban ngambika pengarap kitai kering. Aku betemu enggau bala kitai ba rumah panjai suba. Pastor besampika aku, ngambika aku bulih pengawa ila kereja offshore. Udah nya aku meri ngagai Tuhan lebuh maya aku bisi duit. Nyadi iya limit Tuhan naka nya aja. Iya merhadkan Tuhan naka iya ti merekat ke iya aja. Udah nya diatu enda temu agi. Tuhan enda merekat ke pengawa iya. Iya enda arap ke pemereti ati iya enggau Tuhan Jesus. Siti mega chara kitai runding kitai nya kusut tauka runding kitai nya tadi enda entu bisi kelam kabut iya nya ngenang ke pasal menyadi kadang kitai salah nitih ke ajar orang ti salah mislead by others. Kadang kitai nitih ke ajar orang ti bula. Bisi mega orang madah, Oh, peda kita, Tuhan Jesus bisi ba regang ba tapak jari aku. Ku iya. Oh, bisi orang madah ba semunjan suba pun nyur nyin regang. Berapa orang Kristian kena tipu laban nya? Oh, ngagai menua semunjan. Amat betul nya nah, orang ke. Orang nganjung duit kin ikau ke duit sin. Betapa ngumbai Tuan Jesus ba pun jur. Mislead ke orang. Ku madah ngagai kitai, diatu mayuh orang nyarut ke penemu runding dalam pengarap kitai. Oh dedin kitai meda oh siku orang speaker ti chukup tebilang endar. Iya ulih ngereja ajih ulih ngadu ke tu ngadu ke nya. Kitai mega. mega ulih limpang ari runding tauka pengarap kitai. Nyadi aku mai kitai arapka Tuhan Jesus laban ke kitai nya pun iya entara pengidup nuan enggau iya. Nyadi siti chara kitai menyadi ulih ngalahka tu penemu nya iya nya arap alu begunaka penemu dalam kitai. Kesatu nya tadi menyadi kitai begunaka penemu dalam iya nya ngenangka pasal Jesus tu endang Allah Taala. Nya kebuah John nya tadi, John lalu nerang ngagai sida pun kelia, ku iya dulu kelia jaku endang udah bisi. Jaku tu ti disebut John nya tadi iya nya Jesus empu. Jesus empu udah diau ba dunya tu, lalu iya empu enggau Allah Taala ngaga kitai mensia. Endang Allah Taala. Ti kitai meda ba John bagi lima ayat lapan ketegal nya orang Judah bebendar agi deka munuh iya, laban iya ukai semina ngelanggar adat hari Sabat tang mega ngumbai diri empu Allah Taala, lalu iya ngaga diri sebaka enggau Allah Taala. Iya endang Allah Taala. Iya endang Allah Taala. Nyadi tu beguna bendar kitai nyengenangka pasal John nerangka reti enggau dalam laban mayuh penemu orang Farisi, pengajar adat bansa Jews ba maya nya, sida iya enda entu arapka Tuhan Jesus. Sebaka mega ngagai kitai menyadi berapa taun udah arapka Tuhan, kitai enda enggau dalam enggau dalam amat pengarap kitai enggau Tuhan. Nama kebuah lebuh maya penusah datai dini endur Tuhan diau, dia kitai pengarap kitai diuji. Pengarap kitai mega deka diserungkaika dalam pengidup kitai. Pilipi bagi dua ayat enam ku iya, Taja pen iya endang Allah Taala, tang iya enda ngumbai diri sebaka enggau Allah Taala. Laban lebuh maya kitai nerangka pasal Jesus Kristus menyadi, kitai nerangka pasal bekeni gaya penemu pengarap nuan ba iya. Kesatu menyadi iya nya, kitai nya nemu Jesus meh datai ka dunya kitu. Kebuah iya datai ngambika nuan ulih selamat. Ngambika nuan ulih selamat. Siti utai ti patut perati kitai ari segi penemu kitai enggau dalam, Kesatu, Jesus endang Allah Taala. Kedua, Jesus endang datai ngagai pengidup kitai meri pengelepas dalam pengidup kitai. Lalu menyadi utai kenyataan ke bendar nya tadi nuan enggau aku orang ke bedosa. Lebuh maya nuan orang ke bedosa tu ari segi penemu nya nuan begunaka siku penebus ti ulih nyelamatka nuan ari dosa tu. Dosa dikumbai kitai ketegal dosa nya kitai diseraraka. Diseraraka ari mulia jauh ngechang ari Allah Taala ketegal dosa. Tu semua mensia nya tadi ngaku diri empu orang ke bedosa. Ari nya menyadi kitai nemu pelepas datai dalam pengidup kitai lebuh maya kitai nyerahka diri empu ngagai Tuhan. Dalam runding kitai sapa Tuhan Jesus tu ke bendar? Dalam runding kitai, sapa Tuhan Jesus tu ke bendar? Dia kitai meda ari segi Jesus ti bekuasa. Kitai meda ari segi kitai meda ba John bagi uhh satu tadi ayat kedua ku iya. Iya endang enggau Allah Taala ari pun suba. Jesus ti dikarapka kitai iya endang Allah Taala enggau Allah Taala ari pun suba. Allah Taala Apai, Allah Taala Anak, Allah Taala Roh Kudus. Dia kitai meda baka ni gaya ba jaku Tuhan ba Pemungkal bagi dua ayat 24 ngenangka pasal aram kitai ngaga mensia neladan ke gamal kitai. Nyadi tu meh ngenangka pasal pun dulu kelia Jesus endang udah bisi. Sebedau dunya tu nyadi, Jesus endang Allah Taala lalu Jaku nya endang Allah Taala. Nemu kitai baka ni gaya dunya nyadi? Ketegal Jaku Tuhan. Jaku Tuhan. Ketegal bejaku nya meh tadi dunya nya nyadi. Iya nya ketegal Jesus Kristus. Iya empu datai ke dunya tu. Semua utai ku iya ba bagi tiga. Ayat tiga, Semua utai digaga ulih Iya. Sapa Iya tu? Iya nya Jesus. Nyadi enda ulih dikalutka agi, enda ulih dilimpangka agi enti penemu kitai betul nitihka pemendar diberi Tuhan ditu. Jesus endang udah bisi ari mula. Ba John bagi lima, lapan kitai nerangka baru ditu. Ku Jesus bejaku ngagai sida, Enggau bendar aku madah ngagai kita, sebedau Abraham ada, aku endang udah bisi, ku Jesus. Menyadi nya meh siti netapka enggau penemu kitai nitihka jaku Tuhan Allah Taala Jesus udah bisi. Dia kitai merening ari segi jaku Tuhan. Nama dikumbai orang Bup Kudus? Bup Kudus nama bup. Nama bup. Tang jaku nya tadi ti ngenangka pasal Jesus. Bup Kudus tu nya tadi iya nya jaku pasal Jesus Kristus. Ari pun sampai ba pemandang, ba pemungkal, semua nya bepanggai ba Bup Kudus, ba ba Jesus, ngenang pasal Jesus. Walaupun dibagika penyanggup lama penyanggup baru, ngambika reti nya tadi ngambi kitai nyamai orang ti ninga, orang ti macha mereti agi pasal jalai plan Tuhan ari pun sampai ba pengujung ba pemandang. Bup Kudus jaku Tuhan iya nya Jesus. Nya kebuah kitai enda mempelitaka. Ngambika kitai enda ngayahka jaku Tuhan tu, Bup Kudus. Kadang kitai ngambi Bup Kudus tang ngambi iya baka bup bukai, cherita bukai. Ba aku menyadi aku ngambi serius amat laban aku ngenangka pasal pengarap aku nadai Bup Kudus pengarap aku tau lemi. Laban nama kebuah Bup Kudus tauka jaku Tuhan Jesus empu. Ti nadai Jesus pengarap kitai tu lemi. Ti nadai Jesus pengarap kitai nadai bisi pengadang, nadai bisi pengidup. Laban ketegal Jesus kitai bisi pengidup. Dia meh kitai beratika dari segi kitai arap nama kebuah kitai bepanggai ba pengarap ba Tuhan Jesus. Nama reti bepanggai ba orang ditu? Reti jaku bepanggai. Aku bepanggai ba sanu. Nama reti aku bepanggai ba bini aku, bepanggai ba laki aku, tauka anak aku nya bepanggai ba apai indai? Nama reti iya? Kaul. Okay. Relationship kaul. Bepanggai pengarap kitai ba siku orang ti patut ti ulih meri kitai tu pengarap, meri kitai pengidup. Baka anak enggau apai, apai bepanggai ba anak. Nya ngenangka pasal Jesus Kristus nya tadi ti endur kitai bepanggai meri iya nya ngasuh kitai bekaul rapat enggau iya. Nyadi dia meh kitai merening ari segi sapa Jesus ti bendar dalam pengidup kitai. Nyadi ari nya dia kitai deka ngasuh ati kitai ke ngesal lalu bepanggai ba iya. Nyadi nama kebuah kitai ngesal ati laban kitai tu orang ti bedosa. Semua kitai orang bisi pengelemi magang. Nadai siku kitai tu nya tadi sempurna menyadi. Segagi kitai ngindik tanah tu, dunya tu. Dia dusa nya sempam semampai ka ngelingi ka ngachau ka ngelimpang ka mencuba kitai nguji kitai. Tang dalam pengidup kitai diau ba dunya tu Tuhan meri kitai pengering. Ba satu Korin bagi sepuluh ayat 13, Tuhan enda ngasuh penguji nya ngelui ari ulih diasaika kitai. Dia meh lebuh maya kitai nya tadi kena tuntung penusah tauka dosa tu. Dia meh Tuhan datai ba Mark bagi dua ayat sepuluh. Tang ngambika kita nemu Anak Mensia bisi kuasa di dunya tu ngampun dosa, Iya lalu bejaku ngagai orang ke sakit bajung nya, Nama reti Anak Mensia tu? Jesus Kristus 100% mensia, hundred percent, 100% mega Allah Taala. Anak Mensia nya tadi, nya dikumbai kita lebuh kita meda tulis A besai, reti nya tadi iya ti paling tinggi. Iya ukai A mit. Bisi mega orang nyebut dalam Bup Kudus Anak Mensia ti ditulis Anak Mensia nya mensia. Ukai ti disembah kitai. Tu Anak Mensia ti disembah kitai iya nya Jesus empu. Iya nyadi Allah Taala 100%, iya mega mensia 100% ngambika iya datai ke dunya kitu baka mensia nemu reti pemedis pengarap tauka pengidup kitai ti nyadi mensia ti nanggung dosa, ti kena dosa. Ari nya menyadi iya nya nyadi penebus ti 100%. Kudus lalu nyelamatka kitai ba atas kayu regang, lalu ketiga hari iya angkat pulai idup baru. Tu kuasa Tuhan ti pemadu besai. Wait, ni tu jang. Jadi ditu kitai meda mega nama kebuah Tuhan Jesus nerangka diri empu iya bekuasa atas semua. Jesus mansang ngagai sida lalu bejaku, Semua kuasa di serega enggau di dunya udah diberi ngagai aku mega. Nama kebuah ku arapka Tuhan Jesus tu enggau bendar? Semua utai ti dipegai nuan, utai tinggi nuan ba dunya tu sementara aja menyadi. Nuan nya tadi melabur ngagai utai ti ba kekal tauka dudi hari ila ba serega. Masa nuan dilabur ke sehari tu mega udah disimpan kitai ba serega dedin. Ku Tuhan madah setiap nama ditulis dalam bup pengidup disimpan Tuhan deka diberi pengidup. Sapa nadai nama ke dalam bup kudus dibuai ngagai danau api mega. Nyadi nya ngenang pasal pengarap nuan ba Tuhan Jesus ti meri pengidup ti meruan ditu. Aku mai kitai macha ba John bagi enam ayat 66. Dalam runding nuan sapa Tuhan Jesus tah? Dalam runding nuan sapa Tuhan Jesus? Ditu bala anak murid iya begulai enggau orang bukai mega lebuh mai Tuhan Jesus ngerang ngenang ke pasal ajar iya. Aku ti nyadi ruti ti pengidup. Orang ti datai ngagai Apai, iya nya nitihka peneka Apai, datai ngagai aku nitihka peneka Apai. Nyadi, ajar Tuan Jesus ditu nya tadi, mayuh bala orang Farisi, indah bala anak murid ti nitihka iya, indah orang ti udah nitihka Tuan Jesus, sida iya ngasaika ajar Tuan Jesus tu terit amai. Pedis bendar dititihka. Ba John bagi enam ayat 66 ngagai 69. Ti kita pulai tu meda jaku Tuhan nya. Menyadi nama pemedis kitai nitihka ajar Tuhan Jesus? Laban ku Tuhan meda orang datai ngagai jalai ti sempit nadai mayuh. Orang ti nitih jalai ti besai nya ke mayuh. Jalai ti sempit nya nitihka kaul ti rapat enggau Tuhan, iya nya kaul ti amat-amat nitihka jalai ti mai pengidup enggau mai harapan ngagai kitai. Sapa ti bekuasa? Tuhan menyadi. Nya kebuah lebuh maya Tuhan Jesus ngajar bala anak murid iya, dua iti pekara ditu. John bagi enam ayat enam 66 ku mai kitai macha nya. Ayat 66 ne. Ketegal nya mayuh sida ke nitihka iya pulai lalu enda agi segulai enggau iya. Nya alai ku Jesus bejaku ngagai sida iya murid iya 12 iku, Katika kita dah deka kita pulai baka sida? Ku Simon Peter nyaut iya, Tuhan, sapa orang ti dititihka kami? Nuan ti Nuan Nuan iya jaku ti meri pengidup ti meruan. Lalu kami diatu kami arap lalu nemu Nuan nya meh Kristus. Nyadi tu conviction tauka pengarap ti ba John anu Simon Peter enggau bala anak murid iya. Laban mayuh orang ti arap nya tadi nikal laban ajar iya enda ulih dititihka sida. Oh pedis bendar nitihka ajar Tuhan endang amat menyadi. Nya kebuah pagi tu enggau ati ti nitihka isi ati ku ngambika kitai bepegai rat ba Tuhan Jesus. Pengarap kitai ba Tuhan Jesus. Lalu nama ti ke diberi Tuhan Jesus ditu ku iya madah, Oh nuan nya meh ulih meri kami pengidup ti meruan. Lalu kami nemu, lalu kami nemu nuan meh Messiah, Anak Allah Taala, ti dianjung Tuhan datai ke dunya tu. ti nyadika penyelamat kitai. Bala sida nabi mega nyebut tu menyadi, Sapa Tuhan Jesus tu ke bendar? Isaiah bagi 61 ayat satu ku mai kitai macha tu, Tuhan ti Pemadu Tinggi udah ngiri aku enggau Roh Kudus Iya, Iya udah milih aku lalu ngasuh aku mai berita manah ngagai orang ke seranta, nyumanka ati orang ke tusah, madahka pengelepas ke orang ke kena tangkap enggau pengelepas ke orang ke dalam rumah jil. Jaku nabi mega dikamatka ba Luke bagi empat ayat 18, Roh Tuhan bisi ba aku, laban Iya udah natak aku ngambika aku nusui berita manah ngagai orang ke seranta. Iya udah ngasuh aku madahka pengelepas ke orang ke kena tangkap enggau pengerai ke orang ke buta, pengelepas ke orang ke kena tekan. Nyadi, dia kitai meda nama kebuah ku arapka Tuhan Jesus. Bala nabi dulu kelia ba penyanggup lama udah mesan nya siku orang deka mai berita manah iya nya Jesus Kristus. Lalu nya dikamatka ba Luke bagi empat. Dia meh Tuhan Jesus nya tadi. Dianjung datai ke dunya tu nusui berita manah. Meri juluk ati Tuhan iya nya berita manah nama reti berita manah? Ti kitai nemu pemeri ti datai ari Tuhan tu iya nya Jesus, kitai nyau ka ngintu hari Krismas. Penatai Tuhan Jesus nya beguna bendar kitai nya nemu nya. Nama kebuah? Penatai iya ke dunya tu meri pengidup ti meruan. John bagi tiga ayat 16. Nya reti berita manah ngagai kitai. Laban lebuh maya kitai nya dipadahka berita manah, nuan nya labuh dalam dosa, nuan nya udah bedosa, semua kitai orang ke bedosa, Berita manah diberi Tuhan, Aku nyelamatka kita. Aku ngampun dosa kita. Aku ngelepaska kita ari kena jil dipasung ulih semua kuasa ti jai, kuasa pemetang. Enggau semua pemerinsa, pemedis, penyakit semua. Menyadi dia meh Tuhan meri kitai siti tanda semaya Iya ti chukup meruan bendar ngagai nuan enggau aku. Kedua tu. Kesatu, kitai nemu nama kebuah ku arapka Tuhan laban Jesus endang Allah Taala. Laban Jesus endang Tuhan. Lalu iya bisi kuasa ngampun dosa nuan. Iya bisi kuasa meri pengidup ti meruan ngagai nuan. Lalu iya bisi kuasa meri semaya ngagai kitai. Iya netapka semaya nya. Kedua tu dipelajar kitai nama kebuah aku arapka Tuhan Jesus laban iya meh pun pengidup. Dulu kelia ku Tuhan ari pun Tuhan endang udah bisi, iya nempa kitai, iya lalu ngaga kitai mensia, mula-mula ari tanah digaga iya ngena tanah. Bedau bisi seput ba maya nya Tuhan ngesuhka seput iya ngagai mensia tu dia mensia lalu beseput lalu idup. Seput pengidup kitai datai ari Tuhan. Nya kebuah ku orang madah enda tu enda berega kah. Laban seput kitai tu berega menyadi. Seput kitai tu chukup bereti ba mata Tuhan. Laban nuan nya baka intan. Utai ti chukup berega ba mata Tuhan. Anang kitai ngayahka iya. Nya kebuah aku arka arapka Tuhan, laban Iya meri pengidup ngagai aku. John nya nerangka dulu kelia, ku iya, Endang chukup manah bendar. Dua iti utai ti nyadi ba John ditu, iya meri kitai pengidup. Kedua, pengidup tu begunaka penampak, laban penampak nya ulih ngalahka semua kuasa pemetang. Pengidup meri kitai harapan, pengidup meri kitai nya siti semaya ti chukup beguna mendar ngagai kitai. Nuan bulih pengidup ti udah dichuri ulih Sitan nya suba udah ngayahka kitai, udah ngematika pengidup kitai. Diatu Jesus Kristus meri pengidup nya ngagai nuan enggau aku. Menyadi peda kitai ba jaku Tuhan tu. Peda kitai ba jaku Tuhan ba ari pun tadi. Nama reti penampak nya? Dalam iya bisi pengidup. Lalu pengidup nya meri penampak ngagai semua mensia. Lebuh maya kitai bisi pengidup, nuan bisi penampak dalam pengidup nuan. Nya kebuah kitai beregaka pengidup diri empu. Laban hari tu hari ti jai. Laban tu mayuh bendar ba dunya tu mayuh pemenchi. Mayuh orang ti enda rindu ka pengidup diri ngagai sama diri. Dunya menyadi mayuh bendar sida iya bejai ka pangan diri lalu bebenchi ka pangan diri. Tang ku besampi, pengarap kitai orang Kristian ti bepanggai ba Tuhan, matang ba Tuhan, merening bisi pengidup ba Tuhan, bisi penampak ba pengidup kitai. Ngagai orang bukai, ngagai kin kia. Dalam berapa bulan aku mindah kin kia, nya ke dipeda kita enda ditu menyadi. Pengidup diri empu mai penampak ngagai orang bukai. Laban nya meh juluk ati Tuhan datai ke dunya kitu lebuh maya kitai arapka Tuhan Jesus. Pengidup kitai diberi Tuhan harapan baru. Pengidup kitai diberi Tuhan kuasa dia penampak nya ulih ngalahka kuasa pemetang. Setiap dunya tempat endur nuan nya tadi. Di tengah nuan di teresa nuan tetap bisi pengidup. Nya kebuah setiap kali enti aku bejalai aku tetap besampi ngagai Tuhan Tuhan rumah menua tu empu nuan. Ya tu empu nuan aku enda ngelepaska sebarang. Bisi sekali mega aku diau ba hotel. Diau ba hotel nya tadi dia nya tadi aku betemu enggau receptionist orang ti ba kaunter nya. Iya tu bansa bukai. Ibuh ku nyebut tau agama bukai. Bisi berapa kali turun ati diri empu nya baka ketu ga roh bekunsi enggau iya, bekunsi enggau iya. Baka nya ti dalam runding nya. Ka bekunsi takut. Lalu ngiga masa ti sesuai nadai bisi orang diau di antara iya enggau aku. Dia bisi maya nya Tuhan beri aku peluang ngambika aku ulih bekunsika berita Injil enggau iya. Selalu aku dalam poket aku tu bisi siti kad ti endur aku nya ulih bekunsika ngena chara kad siti kad ne. Nyadi aku lalu bekunsi enggau iya. Iya siku indu ari Sabah. Tang iya udah masuk ngagai orang nyin, sepiak nya pengarap nya iya jadi enggau orang sepiak nyin. Nyadi dia iya nya tadi agi dia lalu aku lalu bekunsi enggau iya pasal pengelepas Tuhan. Iya bisi nerima Tuhan ba maya nya, puji Tuhan. Ok pastor ulih aku ngambi tu mai tu ngagai laki aku lagi. Hari siti nya tadi ba aku dua malam dia udah hotel nya. Dia nya tadi aku lalu dia iya lalu madah pastor kitu dulu ke nadai orang enggau kami enda berandau. Malam bisi aku bekunsi enggau laki aku. Tang nama baka ni ga saut iya dah nadai bebunyi aku iya ninga ka aja. Menyadi tu tadi peluang ti bisi ba kitai lebuh maya Tuhan ngasuh kitai nya bekunsika pengidup kitai dia penampak ulih ngalahka kuasa pemetang. Walaupun nuan nangi nuan takut tang penampak nya ulih ngalahka kuasa pemetang. Dulu suba, sebedau aku bisi kerita, bejalai ngagai kin ngagai menua tunga kulu kin ngena van kelia. Lebuh meh ngena van nya tadi sekali nya tadi aku tinggal ke bank ari ari Betong tang nadai bisi kerita agi. Nyadi dia aku ngena bas ari Betong ngagai Sungai Tengang kelia. Dia aku lalu berenti ba Sungai Tengah nganti berapa jam ka pulai Kuching kitu. Lalu betemu Tuhan meri ka aku siti van. Lalu van nya tadi lalu berenti diau dia ba Sungai Tengang. Lalu deriba nya orang sepiak nyin ari menua Pusa deh. Menua Pusa. Nyadi iya tunga agi Pantu kia iya bejalai ko iya menua tunga agi area nya. Lalu nepan dia ba depan aku nya tadi. Nepan iya. Nyadi tulisan Jawi iya dia magang mah. Dia lalu aku berandau enggau iya. Siti jaku tanya ngagai aku. Kati ke nuan sanu ko iya. Uhh nama pejalai nuan? Oh aku tu pejalai ari ngagai rumah panjai. Ku nganu iya. Pejalai ke pengarap. Nyadi oh kati ke kita ko iya nemu bisi nama jaku uhh nama jaku kita faith ko orang nya tadi. Iman. Ke iman nya. Nama jaku nya tadi? Tau lenyau ga aku udah bisi ga jaku nya tadi nya. Okey lagi kiak baru. Aaa takdir haa nya iya takdir. Kati ke nuan nya tadi arap ke takdir sano? Nama reti takdir ba sida nemu kitai? Ahaa surat tan semua. Enda aku arap ke berekat Tuhan ke aku mukai takdir ke aku nganu iya. Nyadi dia nya tadi macham meh dijaku kami duai sampai ari Sungai Tenggang pulai kitu suba agi jalai nya enda lama sema tiga jam ke nya dua jam baru datai ditu. Dia bekunsi nya makin lama makin jauh nya tadi pejalai kami duai dia aku lalu kena netak ke cherita tu pandak. Lalu dia nya bekunsi ke kati ke nuan bisi bini sanu ku iya. Oh bini aku siku aja. Nadai tau bini mayuh ke ku nganu iya laban bup kudus dia aku lalu nyerungkai bup kudus nyin ga ngagai pemungkal Tuhan ngasuh bini siku laki siku. Ku nemu iya nya tadi ka ka merangkap kumbai aku tu pop da baka sida bishop enda tau bini ari rumah katolik ne. Nyadi aku tu madah ari empu pastor. Nyadi udah nya tadi ketawa agi nya tadi. Dia nya tadi lalu ku nanya iya nama reti eh tulisan jawi tu sanu ke ku nganu iya. Tidak saya tau lah tak mereti cuma rindu meda diau dia ke iya. Baka ka jimat sida meh nya tadi. Nyadi menyadi dia nya tadi aku bekunsi mayuh menda cherita nya ba pengujung nya datai dia aku madah ngagai iya aku nemu Tuhan rinduka nuan. Aku ka meda nuan dudi hari ila arapka Tuhan. Jaku benih nya menyadi beguna bendar ditibarka. Walaupun iya nadai bisi ngaga komitmen ba maya nya, tang jaku Tuhan udah bisi. Pemanjai cherita kami duai nya tadi becherita. Utai ti deka dikunsika aku nya menyadi iya nya ngena pasal pengidup nuan. Kena setiap saat pengidup nuan bekunsika berita manah ngagai orang bukai. Ngambika mayuh orang nemu tuah ngagai diri sebilik, ngagai kaban belayan bala anak. Anang putus asa. Laban pengawa ti nerima Tuan Jesus nerima pengidup tu ukai pengawa nuan. Ngasuh orang nya arap ukai pengawa nuan. Roh Kudus Tuhan. Pengawa nuan nabur ke benih nya. Nabur ke benih nya. Kitai enda maksa orang. Baka aku enggau nembiak siku ari Jipun nya, nuan nabur ke aja. Lalu pulai ari nya lalu aku madah ngagai pastor follow up iya baru pastor. Iya diatu udah tebuka runding iya. Nyadi diatu kitai menyadi ngambika kitai nya nemu sapa Tuan Jesus ti dikarapka nuan. Ngambika lebuh nuan bejakuka pasal Jesus, nuan enda kakang ati. Lebuh maya orang nya tadi betanyaka pasal pengarap nuan, anang madahka oh nitihka bala sida pastor nya aja aku. Nadai ku nemu reti iya. Aku arapka Tuan Jesus laban aku nemu iya meri pengidup ngagai aku. Aku arapka Tuan Jesus laban iya nya endang Allah Taala ti idup datai ke dunya tu iya mati ba atas kayu regang tiga hari angkat pulai idup baru. Aku nemu enggau bendar pasal Jesus Kristus tu. Nyadi ngambika pengarap kitai dalam agi enda takut ngelaban kuasa pemetang lebuh meh tunga mua orang nya nuan enda ragu-ragu nuan enda nama nya kakang ati nuan tetap dalam Tuhan. Nyadi tu utai ti patut diperati kitai semaya penampak tu. Ba ayat lima ku iya nguasa pemetang uji kitai enti kitai nutup enti kitai tu malam hari tutup kitai api tu. Bekeni perasaan nuan dalam pemetang? Bekeni perasaan nuan dalam atau pengasai nuan? Takut? Nuan nadai meda utai lebuh meh dalam petang nuan nya. Nama reti penakut? Nuan nadai kuasa. Nuan enda nemu nama utai ka dikereja nuan. Nuan enda mega ulih mansangka mua. Aku kala ku nyerita tu ngagai kitai. Anang menyadi ku benama Markus nemu kitai nya kala ditu enggau ti sembiang suba. Iya buta lalu iya nya tadi gawa enggau enggau nama restoran orang buta. Ukai. Tang bilik nya digaga nya tadi endang petang sekali-kali. Nadai api siang petang mah endang ditutup sekali. Nadai peda sekali. Wai ko iya, ti di KL ngiga aku ngambi ka makai ba restoran kami diau dia. Kia meh kami dua indai Isaac nya tadi kian ka lebuh maya ba Bukit Bintang dia dia. Lalu enggau iya kia lalu dibai iya ke dalam kin ram ku mai dia dedin makai lalu utai dalam petang. Tegama gama iya enda pen laban tebiasa iya bejalai masuk kin. Aku dep pegai iya orang buta ngiring orang ke nadai buta. Tang dalam nya amat buta nemu deh. Nadai utai ke dep peda. Nyau ke lama makin kedap kedap ati kata aku. Nama nya tadi baka ke luput dah nadai le peseput. Dam ke pulai pulai tu angai ku ditu enda ulih ku ditu enda ulih idup ku ditu. Orang bisi meh peda iya ga mija nya tadi baka dumu baka dumu orang bukai diau dia dah makai. Lalu pulai enggai ku. Nganu nya enggai ku luput ku ditu lagi. Nya ngenang pasal idup dalam pemetang ukai nyamai. Nadai nyamai sekali. Nuan tau luput, nuan tau mati. Enda tepeda ke utai sekali-kali. Udah nya tadi ngagai siti tempat separuh petang, separuh tampak. Ha, baru nuan nya tadi bisi meda penampak dia dia. Rindu. Penuh matai makai dia dia. Menyadi utai ti deka kunsi ka aku iya nya lebuh maya kitai idup dalam penampak Tuhan ketegal nuan arap ke Tuhan Jesus, nuan ulih meda semua utai. Nuan bekuasa nuan ulih ngena kuasa nuan nya tadi mai orang bukai nemu Tuhan. Dia meh kuasa pemetang, kuasa dosa ulih dialah ba ayat 11 ditu. Ku iya madah, Iya datai ngagai menua iya empu tang bansa iya empu enda nerima iya. Tu ngagai Tuan Jesus. Enda nyamai menyadi. Lebuh meh diau dalam pemetang. Dia meh kitai nya tadi kadang-kadang enda nemu nama utai ka kereja kitai. Nyadi lebuh maya orang nya tadi enda nerima Tuan Jesus laban sida enda peda ke penampak ditu. Lebuh meh Jesus madah ngagai Aku tu penampak dunya. Aku tu meh reti dunya. Orang enda nerima iya. Nama reti ti kepada Tuhan Jesus? Enti aku tu penampak, aku ulih meri penerang ngagai pengidup kitai. Aku ulih meri pengidup kitai nya bekuasa ngalahka kuasa pemetang. Enti aku nya madah aku tu meh reti pengidup, ku Tuhan Jesus. Enti reti reti pengidup ngagai kitai, sema kitai nadai makai reti peratika kitai. Tauka enda makai asi sehari. Lapar kitai, enda nemu tauka kitai nya enda tegaya dalam pengidup kitai. Kitai begunaka Jesus setiap hari dalam pengidup kitai. Nyadi nya kebuah lebuh meh kitai nerima Tuhan Jesus menyadi, ba bagi 12 ayat 12 kitai meda enti setiap iku orang ti arapka Tuhan Jesus deka diberi iya kuasa nyadi anak Allah Taala. Nya kebuah Tuhan Jesus datai nebus dosa kitai. Setiap iku orang ti arapka Tuhan Jesus, kitai diberi iya kuasa nyadi anak Allah Taala. Tu aja nyelamatka kitai. Nya kebuah kitai enda tu enda nemu pasal pemendar. Ba ayat 14 ku iya madah pemendar tu iya nya pasal pengidup ti belama iya. Tu ngena pasal Jesus. Tanka pengarap kitai. Laban dunya kemari tu ulih ngerampas penyamai pengidup nuan, Laban dunya ke bediatu nya tadi ulih ngerampas pengidup kitai ari semua utai ti jalai kitai ti nyembah Tuhan. Semina pemendar ti datai ari Tuhan aja ulih ngasuh kitai menjadi selamat. Pemendar tu iya nya Jesus empu. Iya nyadi mensia 100%, iya endang Allah Taala. Pemendar endang Tuhan, iya penuh enggau mulia. Pemendar mega iya nyediaka semua utai lalu ngemenuhka pengidup nuan. Enggau aku. Nama kebuah ku arapka Tuhan Jesus dah? Dalam runding nuan. Dalam runding nuan ke pagi tu. Ka enda semua ditemu nuan. Siti tai ditemu nuan. Sapa Jesus tu ku nuan? Sapa Jesus tu ku nuan? Ba pengelama nuan udah diau nyadi orang Kristian tauka pagi tu ari pun tadi jaku Tuhan, Sapa Jesus Kristus tu ku nuan? Tuhan ti pemadu bekuasa, Tuhan ti pun pengidup enggau penampak, Tuhan ti nyadi pengelepas ngagai semua mensia. Lalu ba pengujung tu menyadi, awakka kitai nya merening ngagai semaya Tuhan. Semina tu utai ti diguna kitai tauka dikereja nuan enggau aku. Tu patut diperatika kitai. Kesatu, secara praktikal aku ngasuh kitai nya tadi betatika iya, beratika iya, nyelam iya dalam pengidup kitai. Kesatu iya bekuasa ingat dalam pengidup nuan, bisi nuan nerima pemeri ari Tuhan Jesus ti berega tu? Kati ke nuan bisi nerima Jesus nyadika pemeri Tuhan dalam pengidup kitai? Nadai pemeri ti chukup berega agi ari nya. Laban diatu hari Krismas, Kitai nya ka ngintu Hari Krismas, kala nuan beterima kasih ngagai pemeri pengidup ari Tuhan. Siti jaku Tuhan ti nuan ka ngasuh Tuhan nama nya berekat Tuhan melalui pengidup nuan. Enda tu enda selalu ngembuan ati ti beterima kasih. Maya kitai tinduk terima kasih Tuhan nuan meri ku pengidup. Maya kitai makai terima kasih Tuhan. Nuan tu udah nyendiaka semua utai. Kati bisi nuan ngembuan ati ti beterima kasih ngagai Jesus ti udah mati ba atas kayu regang? Ketegal dosa semua kitai mensia. Menyadi tu utai ti praktikal diasuh aku tauka diperansang aku ngagai semua kitai enggau aku empu. Kesatu, ngelala semaya pemeri Tuhan ngagai nuan. Kedua, enda tenda selalu meri terima kasih ngagai Tuhan. Ketegal Tuhan nya meh kitai bisi pengidup, ketegal Tuhan nya mega kitai bisi semua utai ti diguna kitai ba dunya tu. Nyadi utai ti patut diperatika kitai, ingatka, Tuhan, aku arapka Tuhan Jesus. Nadai petara bukai. Aram ti sama bediri, aram kitai sama ngingatka Tuhan dalam pengidup kitai. Bisi lagu ku enggai nyembah Tuhan bukai ni. Kati ke lagu nya nah. Ku ngangkat jari. Bisi lagu nya. Ngangkat jari. Nemu sa? Nemu lagu nya? Okay. Ku ngangkat jari Penunggau puji Gaya ti tinggi Aku belagu Ba pengidup Tuhan ba atiku. Ku ngangkat jari. Ku ngangkat jari Penunggau puji Gaya ti tinggi Aku belagu Lapang idup Tuhan ba atiku. Ku ngai nyembah Tuhan Ku ngai bukai. nyembah Tuhan, yes O Lord. Ku ngai nyembah Tuhan bukai. Semina nuan. Jesus. Kami enggai nyembah Tuhan bukai. Oh haleluya Jesus. Tuhan dikerinduka. Kami enggai nyembah Tuhan bukai. Kami enggai arapka Tuhan bukai semina Nuan aja Jesus. Nuan meri pengidup, meri penampak ngagai kami. Nuan meh Anak Allah Taala, Nuan meh Messiah ti udah dianjung Tuhan nyelamatka kami. Kami enggai nyembah petara bukai, enggai nyembah tuhan bukai. Arapka Nuan aja Jesus Kristus. Tuhan saup kami, Tuhan ngerembaika pengarap kami, Tuhan. Nengah pengarap kami tu, Tuhan orang bukai mega diselamatka. Nengah pengarap pengidup kami tu, orang bukai mega ulih mega diidupka Tuhan. Tuhan saup kami Allah Taala semina arapka Nuan siku aja ti nyadika Tuhan enggau pengelepas kami. Terima kasih Tuhan Jesus kami meri puji ngagai Nuan. Awakka Nuan ti nyadika Tuhan enggau pengelepas kami. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Amen. Puji Tuhan, Tuhan berkat ke semua kitai. Kita duduk dulu, au. Kitai muji Tuhan. Semina ka bekunsi ke berita manah ngagai kitai. Pejalai ku ngagai Pulau Pinang kemari uhh chukup berasil lebuh maya meeting enggau MBTS uhh Board of Management. Nyadi dia ngasai ke sida ngadang ka pasal bangunan kitai sida iya teperansang ati tutup aja peransang ati meda gaya pembangunan gerija kitai nya uhh progress iya. Nyadi sida iya ngadang mega nya jampat siap ila. Lebuh maya dedin kemari dia aku mega dikangau ke ulih gerija ti nulung kitai Georgetown Baptist Church. Aku berandau enggau komiti nya tadi lalu netapka nama nya tadi sida netapka nulung kitai ngaga rumah gerija tu sampai siap. Nyadi puji Tuhan. Nyadi Tuhan nyaut sampi kitai lebuh mai seduai datai kitu aku agi kakang ati. Kakang ati nya tadi enda laban nya enda entu jelas iga ba aku. Dedin kemari dia kami berandau enggau dalam aku berandau enggau iya baru. Nyadi baka nya meh iya ko iya jampat agi kita ngaga anang irau ke pasal. duit. So nya siti utai ti nemu kitai berapa penyampau sida nulung kitai, 900 lebih ribu. Nyadi reti nya tadi tembu gerija kitai nya nyauka semua ila dah. Nyadi kitai dah bisi cash lebih kurang dua juta. Nyadi gerija kitai dua juta nya ulih tembu semua. Nyadi nya puji Tuhan, Tuhan nyaut sampi kitai. Tuhan enda ngelakka kitai ketegal kaul kitai enggau Tuhan, kitai enda munyi kitai enda baka orang meminta orang datai ngagai kitai, Tuhan negu ati orang nya tadi. Nyadi besampi ke ngambi ke enda penanggul bala ti ngereja nya, sida diatu dalam progress aku lalu challenge bala Sida ti ngaduka nya nyadi kitai ni seditu. Ngarapka taun siti ila Krismas taun siti kitai ulih pindah kini. Puji Tuhan au. Jadi ngarapka bala sida kontraktor nya ngenyampat ka agi. Jadi kitai ulih pindah kin ka. Nemu ku bisi api bisi ai pindah meh kitai ila. Enda baka iya. Okey nyadi puji Tuhan aku nya berita manah. Nya kebuah aku nekan kajar sehari tu, arap ke Tuan Jesus au. Arap ke Tuan Jesus. Mayuh agi pengawa ka dikereja kitai. Nyadi ngambi ke siti challenge kitai enda tu enda ngemenuh ke gerija nya enggau mensia ti arap ke Tuhan. Okay. Baik bala ke benung nya challenge iya. Anang ketegal bangunan nya laban bangunan nya semina bangunan dunya aja. Iya ke beguna bendar, Tuhan ngangkatka bangunan ti idup, iya nya mensia. Amen. Ba visi kitai, Tuhan ngangkatka anembiak Tuhan. Nyadi puji Tuhan, Tuhan merekatka kitai ba bagian nya. Nyadi tanggungjawap kitai iya nya bisi uhh bulan 12 tu mayuh program. Bulan 12 tu bisi program kitai Enam hari bulan, kitai sama enggau gerija ba Kuching dedin enggau orang perarakan. Baka taun taun ke udah, kitai mega nyadi pengulu orang mega ba gerija Kuching dedin. Okey nyadi ba Padang Jubilee semua kitai nemu kitai kin ke ngena uhh nama nya tadi ngati kediri ti begunaka transport ngiga bala deh. ti begunaka transport ok. Tang tujuh hari bulan malam pukul enam ba Kota Semerahan tu. Ku ngelalu ke kitai target kitai ari Kota Semerahan tu 100 orang enggau. Ok kitai Kota Semerahan kitai nyadi tuai tuai rumah nyadi host taun tu uhh diasuh oleh Association of Churches Kota Semerahan. Nyadi ketuai nyadi tuai rumah. Nyadi ku ngelalu ke semua bala kitai 100 iku ti lebih manah agi ke bala student bala nembiak ulih enggau magang lalu kitai ke ngaga kereta berias ngena lori dah. Nyadi ari Kota Semarahan tu empu kes bisi. Bisi bala team ulih ngadu ke nya lalu kitai sama bejalai ari Saint Francis Ila lalu musin roundabout dia dia lalu pulai ngagai fale kin. Kitai mega ngaga persembahan ba maya nya, bala team mega bisi ba maya nya. Ok ngarap ka kitai sama enggau perarakan tujuh hari bulan mala lemai hari minggu, pelaba ku lemai hari minggu dah. Ok manah nya dah exercise ga dah. Ok ba maya nya ulih exercise kitai bejalai. Ok ba Kota Semerahan da din. Ila nerang ke nya baru. Nyadi dua iti perarakan enam hari bulan hari enam ba Kuching pukul enam lemai. Nyadi udah nya tadi kitai ba Kota Semerahan tujuh hari bulan pukul enam lemai mega. Nyadi kitai bisi ngintu hari Krismas taun tu kita laban kitai nadai caroling taun tu ngagai rumah ke rumah. Nyadi taun tu kitai nya gempuru begulai keluarga kitai KSBC enggau bala kaban kita ti ka enggau mega nadai salah kitai dah bisi tempat restoran udah di booking udah dibayar deposit. Nyadi ngarap ke kitai nganjung nama uhh ngagai Pastor Seria. Tauka sapa ketua kitai sekeda ira? Ngagai Nancy kini. Okey. Beri ja nama ila nengah nya ila madahka nyadi bayaran nya uhh laban nya munyi ko bala laban awakka kita.